Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv meih ceix yie maaih meih nyei faan zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie oc. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih korv-lienh, a'hnoi ih hnoi njang hnoi fih hnangv. Bun Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv mienh, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix cong-cingx meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng-hungh. Hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim. Hnamv zuqc ziex leiz maaih jiex jiex siev. Hnamv simv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diex duqv kouv maiv noic maaih qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih zeiz. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu daaih zipv zien hnamv, maiv yienh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih naaic haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnangv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov bun jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv, cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh singx dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv nyei en bun yie mbuo yietc zungv haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv weic Ziouv siev maengc weic yie mbuo nyei zuiz. Ziouv daic mingh buo hnoi paan-nangh daaih. Haaix dauh sienx kaux meih mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx bun taux yie mbuo, yaac bun taux dongh haaix dauh haiz liuz yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Hnangv Ziouv waac gorngv nor, bun ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv haaix zanc bun qangx dongh mv gaengh sienx nyei mienh muangx liuz haih sienx, haih nongc hnyouv sienx. Laengz zingh haic Ziouv. Zanc yie mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv ih ndorm, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv zieqv nyei ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maiv maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ndaangc mbuo doqc Ging-Sou, koi Ging-Sou naaic, maaih deix waac naaic oc, yie naaic taux mbuo. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnangv yie nyei fai oc? Liuz yie naaic mv deix waac liuz daaih mbuo mangc mbuo nyei hoc-dauh nor, yie sienx gorngv mbuo buatc nyei oc. Yie naaic mv deix waac hnangv nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv yie nor fai, mv baac yie sienx gorngv camv nyei hnangv nyei. Maaih ziangh hoc oc, maaih ziangh hoc yie la'kuqv oc, gan sin nyei ga'naaiv. Yie nyei douc waac finx fai, yie nyei phone fai oc, yie nyei form-zeih fai, fai gorngv ziex nyungc nyei lorqc, mv gunv gorngv mbuo nyei nyaanh mbuoqc fai oc, yie jangx zuqc maaih nzunc nor yie mbuo mingh nyanc hnaangx oc, zueiz jienv nyanc hnaangx baac liuz, yie maaih dauh janx-doic ninh gorngv, O, tov zuiz aqv, ih hnoi aac, tov meih zuqc tengx yie bun dangh. Gorngv zoux haaix nyungc, yie gorngv yie la'kuqv nyei nyaanh mbuoqc mingh niaa. Yie mbuo deix gorngv jienv oc, da'yietv nzunc meih la'kuqv mv benx haaix nyungc. Da'nyeic nzunc meih mv oix bun, da'ceix mv dorh daaih oc. Ninh gorngv, Yie jauv meih lorqc, yie jauv meih lorqc. Meih hnamv gaax ndongc haaix nyaiv oc, mingh taux nyanc baac huox hnaangx mingh oc, la'kuqv mv dorh nyaanh mbuoqc, maiv nyaanh bun. Janx naaic mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor maaih deix nyaanh zeiv houh mbuoqc oc, mv maaih daaih yiem jienv ninh nyaanh mbuoqc dorngx hnangv. Maaih ziangh hoc oc, yie la'kuqv, yie oix zuqc zoux nyei. Yie bieqc taux biauv coux mingh oc, liuz yaac yie daaih naaiv zoux haaix nyungc oc? Liuz jangx duqv oc. Yie sienx gorngv mbuo mv hnangv nor, mbuo maaih hnyouv jangx longx nyei oc. Fai gorngv yie daaih naaiv koi haaix nyungc oc, yie koi liuz nor ga'naaiv oc, koi jienv norm ga'naaiv wuom-namx fai gorngv jiex Taiv waac heuc ตู้เย็น fai refrigerator oc, koi naaiv daaih zorqv haaix nyungc nor, yie lorqc gorngv mbuox nyei dorn oc, meih hnamv ziangx meih se daaih koi oc, mv zeiz meih koi jienv lauh namx cuotv nzengc mi'aqv nor. Yie ganh koi jienv jangx duqv yie zorqv haaix nyungc. Maaih ziangh hoc yie la'kuqv mienh nyei mbuox oc. Yie nor mv daaih gorngv mienh nyei mbuox hov, la'kuqv mienh nyei mbuox yietc nyungc, mv baac la'kuqv hnangv nor nyiemc mienh aengx gauh nyungc jiex oc. Yie mv haih nyiemc mienh haaix nor, mienh nyei mbuox yie zungv nangc jangx nangc duqv. Buangh zuqc liuz oc, buangh nzunc ninh mbuo jangx duqv mienh nyei mbuox, buatc nor haaix jangx zuqc gorngv waac yiem ndaamv-jauv hnangv nor jangx duqv mienh mbuox, naaic mienh oc, mv nangc, haiz mv benx naaic oc, ziouc mv hiuv duqv zoux. Mv hiuv duqv mbuo la'kuqv jiex hnangv nor fai oc. Maaih ziangh hoc oc, yie la'kuqv mv maaiz ga'naaiv. Meih gorngv mbuox yie oc, meih mingh maaiz, mingh huox oc, meih zuqc maaiz naaiv, maaiz naaiv, maaiz naaiv nor. Liuz yie mingh taux huox oc, nzuonx taux biauv, ninh gorngv, Meih maaiz duqv naaiv oc, la'kuqv mi'aqv. Baac ih zanc nor se maaih jienv douc waac fingx oc, mingh taux huox ninh fiev ziex nzunc ziex nzunc mbuox mbuo gorngv zuqc jangx jienv maaiz naaiv oc. Ninh mbuo ei jienv naaiv maaiz mv la'kuqv mi'aqv. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv naaiv fai oc. Maaih ziangh hoc yie la'kuqv jienv nyei hnoi oc. Nyei hnoi oc, maaih ziex nyungc cuotv yie nyei maengc liuz, maaih dauh mienh nor, da'yietv jiex dauh mienh, da'yietv yie mbuo tengx ninh mbuo gapv huon dorng jaa nyei mienh oc. La'kuqv ninh nyei dorng jaa hnoi. Mbuo gorngv nyei dorng jaa hnoi, ninh mbuo hnangv naaiv jangx duqv oc, weic zuqc m'dauh mienh ninh dorng jaa caux yie dorng jaa daaih dongh hnoi oc. Liuz yie horpc zuqc yie jangx duqv nyei dorng jaa hnoi nyei, yie horpc zuqc nzunc nzunc hiaangx hiaangx taux nyei dorng jaa hnoi, yie jangx duqv nyei dorng jaa hnoi liuz yie fiev fienx gorngv, A'hneiv mbuo dorng jaa nyei hnoi. Mv baac taux mv nzunc ih hnyangx yie la'kuqv mingh. Weic zuqc oc, maaih ziex nyungc zorv jienv mbuo mbuo. Mv daaih gorngv la'kuqv hnoi hov, fu'jueiv cuotv seix hnoi jienv nyei hnoi oc, mbuo la'kuqv nyei. Maaih nzunc yie mingh taux zorqv ndie, Janx gorngv, Meih nyei fu'jueiv cuotv seix hnoi haaix nyungc oix zuqc zorqv ndie naaic? Yie gorngv, Yaac jangx duqv oc. Maaih nduqc buo dauh fu'jueiv maaih jangx duqv liuz, Janx gorngv, Naaic mv zeiz meih ndie haah. Ninh yie zuqc heuc nzuonx nyei auv oc, yie gorngv mbuox ninh, Mbuo nyei sieqv cuotv seix hnoi haaix nyungc oc, jangx duqv hnyangx nyei, mv baac gengh hnoi jangx nangc duqv oc. Maaih nduqc i dauh sieqv hnangv zuqc jangx duqv hnangv nor. Maaih ziangh hoc oc, yie la'kuqv, mbuo mienh nyei waac gorngv heuc pin number fai gorngv password oc. Ih zanc yie longc ziex nyungc jaa-sic oc, longc naaiv maaih norm password, longc gorngv waac fingx maaih norm password, mborqv computer maaih norm password, mingh bank yaac maaih norm PIN number. Mv deix number camv gorngv jangx duqv maaih ziex nzunc naaic mv baac zatv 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 mv zeiz, zatv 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 mv zeiz. Maaih nzunc yie mbuo bieqc gorngv computer oc, 10 lengh nzunc aqv, computer guon yie mbuo mi'aqv. Laaic duqv gorngv mienh jaa mienh mingh taux oix longc yie mbuo ga'naaiv jaa-sic nor, guon yie mbuo ga'naaiv mingh oc. Jangx duqv oc. Yie sienx gorngv mbuo lunx baan mbuo maaih ziex dauh mbuo zoqc nyei mbuo hnangv nor oc. Mv baac weic ih gitv lungh ndiev naaic haaix nyungc baac mbuo zuqc longc password, zuqc longc PIN number oc, liuz bun mbuo gengh jangx duqv. Maaih ziangh hoc yie la'kuqv oc, yie mv hopv wuom aac, doz ziangx daaih lungh ndorm zanc gorngv yie hopv aqv nor, doz ziangx daaih peux ziangx mueiz-dorngh gorngv yie hopv nor, doz jienv buov ziangx wuom-jorm oc, cuotv mi'aqv. Taux naaiv daaih gorngv, aa, ziangx zuqc wuom, nzunc baav naaic zoux hnaangx daaih oc, dorqv dapv jienv aqv, njang ndorm dorh mingh nyanc loh nor. Njang ndorm cuotv daaih hmuangx zaang dorh jienv fu'jueiv mingh oc, taux naaiv zanc mv maaih hnaangx nyanc mi'aqv. Yie sienx gorngv mbuo mv hnangv nor oc. Maaih ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor la'kuqv mv deix ga'naaiv nyei, mv baac naaiv naaic benx pou-tong nyei la'kuqv. Pou-tong nyei la'kuqv naaic, gox daaih mbuo la'kuqv oc. Zinh ndaangc mienh gorngv yie gox daaih la'kuqv nor, deix baav naaic mbuo ganh la'kuqv mv gox lorqc. Mv baac mbuo daaih naaic daaih jaiv sin naaic gorngv yie gox daaih la'kuqv nor, daaih mienh mv nangc gorngv daaih haaix hniev bun mbuo oc, mbuo zuqc mbuo la'kuqv mingh. Mv baac la'kuqv naaic, mv deix sic naaiv mv hoic maengc ndongc haaix oc, bun mbuo maengc mv sung hnangv. Mv baac ih hnoi mbuo oix juangc jienv hoqc nyei oc, la'kuqv naaic gengh haih hoic maengc. Mv daan gorngv hoic maengc mv baac la'kuqv nyei ih hnoi naaic benx zuiz. Weic naaiv ih hnoi yie hoc-dauh gorngv maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh oc. Maiv dungx la'kuqv haaix nyungc oc. La'kuqv Tin-Hungh naaic benx zuiz nyei oc. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv. Naaiv heuc mbuo mv dungx la'kuqv oc. Se gorngv mbuo la'kuqv mv deix nor, benx zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo oc. Liuz mbuo mv deix ga'naaiv mbuo la'kuqv nor, hoic mbuo nyei maengc. A'jang yie saauv deix deix wuov, yie la'kuqv pou-tong sic naaic, nyauv gorngv bun yie oc, mv duqv hnaangx nyanc. La'kuqv mingh zatv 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 gorx cuoqv gorx mbuo jangx duqv hnangv. La'kuqv mienh mbuox nyaiv dangh hnangv. Mv baac naaiv naaic mbuo la'kuqv naaiv nor, gengh hoic mbuo nyei maengc. La'kuqv naaiv nor, gengh benx zuiz dorngc Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc, Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 11 yiemc. I yiemc Ging-Sou mbuo doqc liuz oc, aav dangh mbuo aengx mangc ganh yiemc Ging-Sou camv nyei. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Heuc mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'betv zaang 11 yiemc gorngv, Oix zuqc faix fim, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Naaiv Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, heuc mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx la'kuqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? I^saa^laa^en Mienh la'kuqv oc Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daic oc. Naaiv naaic jaax-zinh naaic hnangv nor nyei. Mbuo jangx jienv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung oc, taux ndaamv-jauv ndaamv-jung ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, ninh mbuo cai Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh. 20 hnyangx guaic maengc nyei mienh zuqc daic nzengc, zengc i dauh dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv se gorngv la'kuqv naaic, la'kuqv Tin-Hungh naaic, mv daan gorngv zuiz, la'kuqv Tin-Hungh naaic hoic maengc nyei jauv. Weic naaiv mbuo mangc taux oc, yie naaic mbuo, Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo fungc la'kuqv oc. Mbuo fungc la'kuqv Tin-Hungh. Gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh nyei mienh la'kuqv Tin, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh naaic, mbuo gorngv Tin-Hungh mienh naaic fungc haih la'kuqv Tin-Hungh, fungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, fungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, fungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hnangv nor hnamv yiem mbuo hnyouv oc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, haih la'kuqv nyei. Maaih mienh la'kuqv nyei, mbuo yaac haih la'kuqv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zoux haaix nyungc oc, zoux haaix nyungc oc, Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc yie zuqc gorngv taux nor heuc mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic la'kuqv Tin-Hungh oc. Ih jaax hnoi mbuo buatc cing gorqv naaiv naaic yietc nyungc zuiz dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc taux mbuo mouz laanh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic mbuo duqv longx oc, weic mbuo duqv longx, weic mbuo maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, weic mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov mbuo zuqc zoux nyei, weic mbuo mv kungx gorx yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo bangc mbuo ganh nyei maengc. Weic mbuo bangc mbuo ganh nyei maengc, weic mbuo bun ziex nyungc oc, bun mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ziex doic mienh daaih hnangv naaiv oc, ziex fingx mienh daaih hnangv naaiv. Mv daaih hnangv ziex norm deic-bung nyei mienh yaac hnangv naaiv, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo oix zuqc longc ziex nyungc jaa-sic oc, tengx mbuo jangx bun mbuo mv dungx la'kuqv. Pou-tong nyei sic hnangv nor nyei, ih zanc aqv, nyei jaa-sic nyungc-nyungc tengx yie jangx aqv oc. Mingh maaih haaix nyungc sic baac hnangv nyungc zeiv oc, mbuo haaix dauh haih jangx duqv oc? Mbuo oix zuqc nzaaux nyaah juqv hlaax nyeic naaiv nor, maaih haaix dauh gorngv jangx duqv naaiv oc? Liuz yie fiev jienv nyei jaa-sic, fiev jienv nyei douc waac phone oc, douc waac finx fai yie jienv phone gu'nyuoz oc. Taux fatv deix naaiv ninh mbui oc, naaiv gorngv, Orv, meih zuqc mingh zoux nyaah aqv. Orv, meih zuqc mingh ndie-sai, zuqc buangh naaiv, meih zuqc buangh mienh, zuqc zoux naaiv zoux wuov. Ninh tengx mbuo longc ziex nyungc jaa-sic. Maaih deix mbuo fiev jienv mbuo nyei deic, mbuo nyei wuov calendar oc, mbuo bun mbuo jangx taux, o, yie mv hnoi mv hnoi zuqc mingh buangh ndie-sai, yie mv hnoi mv hnoi maaih haaix nyungc zuqc zoux. Mbuo longc ziex nyungc. Maaih deix mienh ninh mbuo fiev nzaangc daaih natv jienv ninh mbuo duqv yien fai refrigerator fai gorngv ninh mbuo norm ga'naaiv domh ga'naaiv namx an orv nyei dorngx oc, mbuo natv jienv naaic mbuo haaix zanc koi orv nor mbuo buatc naaic aqv. Maaih deix mienh hnangv nor zoux, mbuo longc ziex nyungc jaa-sic tengx jienv mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo longc haaix nyungc jaa-sic tengx jienv mbuo, bun mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, bun mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo pou-tong nyei mbuo longc ziex nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc longc ziex nyungc tengx jienv mbuo, weic mbuo maaih ziex nyungc nyauv, ziex nyungc zorv daaih oc, liuz mbuo jangx duqv, mbuo yaac jangx hingh oc. Naaic hnangv nor nyei. Maaih nzunc yie jangx zuqc oc, ninh mbuo gorngv, Janx gorngv, yie mbuo zuqc dorh nyei fu'jueiv mingh nzaaux nyaah 6 hlaax nyieqc nor, gorngv ziangx oc, 6 hlaax nyieqc nzaaux nzunc, 6 hlaax nyieqc nzaaux nzunc nor. 6 hlaax nyieqc lauh gorngv jangx duqv an jienv nyei, fiev an jienv nyei sou oc, fiev an jienv nyei phone. Mv haiz phone mbui nor daaih mv mingh oc. Mv baac liuz Janx gorngv, o, maaih hnoi kungx daaih gauh nziouv deix, tov meih mbuo dorh daaih nziouv deix. Yie gorngv, o, duqv nyei oc nor. Doix jienv yie nyanc jienv hnaangx liuz, yie gorngv duqv nyei naaic liuz, wuov nzunc hnoi yie daaih mv mborqv njiec nyei ga'naaiv oc. Liuz ninh gorngv hietc norm bienx dorh daaih nor. Liuz ndorm jiez sin daaih mv zuqc zoux haaix nyungc, heuc fu'jueiv baeng miev, baeng miev gorngv haiz meih gorngv, o, meih nyei phone mbui. Heuc meih mingh mangc gaax zoux haaix nyungc nor. Mangc gorngv, o, fu'jueiv zuqc mingh nzaaux nyaah. Yie gorngv, zeiz nyei. Yie gorngv, o, zeiz lorqc, jangx duqv oc, la'kuqv mv zatv wuov. Kaav bangc maaih nor ga'naaiv an jienv hnangv, za'naaiv zungv jangx duqv mi'aqv, la'kuqv zungv mv mbuox yie nyei auv gorngv yie zuqc mingh maaih norm appointment. Goiv zatv an jienv phone ninh jangx zuqc hnangv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Se gorngv pou-tong nyei sic mbuo zungv haih la'kuqv, Tin-Hungh naaic mbuo yaac haih la'kuqv nyei fih hnangv nyei. La'kuqv naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz mbuo jangx mv duqv oc. Tin-Hungh naaic, pou-tong nyei sic naaic mbuo la'kuqv weic mbuo jangx mv duqv oc. Mv baac Tin-Hungh naaic mbuo la'kuqv ninh mv zeiz gorngv mbuo jangx duqv, mv baac mbuo zieqv mv duqv. Naaic hnangv nor, mbuo zoux nyei sic hnangv jangx mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, hnangv jangx mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei waac, hnangv jangx mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv zeiz gorngv mbuo jangx mv duqv Tin-Hungh, liuz mbuo sai la'kuqv Tin-Hungh, mv zeiz hnangv nor. Weic naaiv jienv gorngv Mose oc, ninh dorh Ging-Sou daaih fiev taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, ninh dorh mv deix Ging-Sou daaih gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mv baac yie aengx dorh daaih gorngv taux Iu-Mienh oc. Zorqv mbuo zorqv mbuo ganh nyei maengc an jienv I^saa^laa^en Mienh nyei maengc, zorqv I^saa^laa^en wuov fingx mienh an jienv mbuo nyei Iu-Mienh fingx nor. Naaiv hnangv nor, Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh yiem Nzamc Leiz-Latc Sou, jiex yie doqc yietc yiemc, mv baac ih zanc yie doqc camv yiemc deix nyei. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 8 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx bungx ndortv yietc diuh ninh nyei leiz-latc caux lingc caux leiz, dongh yie ih hnoi jiu bun meih mbuo nyei leiz. Mose gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv zeiz aeqv, meih mbuo duqv nyanc beuv zoux biauv longx yiem jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo nyei ngongh guanh, ba'gi yungh caux yungh guanh hiaangx jienv faaux, meih mbuo nyei jiem nyaanh caux maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv camv jienv faaux wuov zanc, nziex meih mbuo nyei hnyouv zoux maux la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei dorngx. Naaiv naaic yie dorh daaih fiev bun mbuo Iu-Mienh hnangv nor. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh, dongh mbuo nyei Tin-Hungh oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mbuo duqv nyanc beuv, duqv biauv longx yiem, bun mbuo maaih cie, maaih gong zoux longx, maaih ziex nyungc longx nyei jauv, maaih ziex nyungc camv nyei sic, mbuo duqv nyanc beuv, duqv nyungc-nyungc maaih ga'naaiv longx oc, nziex mbuo haih la'kuqv oc, mbuo haih zoux maux la'kuqv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh mbuo cuotv, dorh mbuo yiem wuov zanc yiem wuov mbong zaangc, yiem wuov mbong zaangc, yiem mienv nyei buoz-ndiev taux naaiv deic-bung daaih. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nor, zinh ndaangc mbuo zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih. Zinh ndaangc mbuo yiem wuov lomc zaangc kouv nyei oc, ih zanc mbuo duqv maaih njien-youh orn-lorqc nyei. Weic naaiv 19 yiemc ninh gorngv, Ih hnoi yie oix hniev-hniev nyei kuinx meih mbuo, se gorngv meih mbuo la'kuqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, mingh zaangc baaix ganh dauh zienh, meih mbuo ndongc haaix zungv oix zuqc mietc. Naaiv yie gorngv oc, la'kuqv dieh nyungc oc, pou-tong sic yie gorngv mbuox mbuo oc, la'kuqv dieh nyungc nor nyauv deix mbuo nyei maengc, zorv deix mbuo nyei maengc hnangv. Corc mbuo la'kuqv mv jauv ga'naaiv oc, mv jauv zaeqv, mv jauv bill fai nor, mbuo deix baav mbuo zuqc baac deix hnangv. Mv baac la'kuqv Tin-Hungh mbuo zuqc mietc oc. Ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo gorngv hniev-hniev nyei kuinx ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc oc, corc mbuo duqv deix longx daaih oc, nor deix baav mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh, mbuo aengx mingh zaangc zienh oc, mbuo zuqc mietc. Mbuo mangc gaax I^saa^laa^en Fingx yietc mouh setv hnangv nor, duqv longx nyei ziangh hoc naaic, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh oc, haaix zanc mbuo duqv longx nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Tin-Hungh. La'kuqv Tin-Hungh mbuo mingh zaangc zienh oc. Zienh naaic mv zeiz longc buoz douz, diu, waac daaih nyei ga'naaiv hnangv. Zienh naaic nyungc-nyungc dongh bun mbuo zoux gauh jienv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo duqv longx yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo duqv biauv, duqv gong, duqv nyaanh, duqv jiem camv oc, liuz mbuo bun dieh nyungc gauh jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc hoic zuqc kouv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh donv nyei waac hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo daaih mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Yie naaic gaax mbuo, haaix nyungc dangv jienv oc, haaix nyungc dangv jienv, nqaeqv jienv mbuo, mbuo haih la'kuqv Tin-Hungh, mbuo hnamv daaih. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux fai ziangh bun cing gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh? Mbuo hnamv daaih mbuo naaic gaax, maaih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh, Ziouv nyei waac, Ziouv nyei hnamv oc. Weic zuqc hnyouv oc, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc zorqv ninh mbuo, maaih ziex nyungc nyauv ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo la'kuqv Ziouv nyei njoux en bun taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo la'kuqv gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv oc, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux mbuo cuotv mienv daaih, liuz bungx nqoi mbuo daaih bun mbuo haih buoqc zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zaangc nyei zienh, mbuo nyei zienh, mbuo nyei mienv zinh ndaangc hoic mbuo, zeix mbuo. Mv maaih haaix dauh zaangc mienv nyei mienh gorngv ninh mbuo mienv naaic hnamv ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh zaangc mienv mienh gorngv ninh mbuo mienv naaic korv-lienh ninh mbuo. Mv maaih haaix dauh zaangc mienv mienh gorngv ninh mbuo mienv naaic hnangv nor maaih haaix nyungc oix zoux longx bun ninh mbuo fai hnamv ninh mbuo, mv maaih oc. Siev haaix nyungc weic ninh mbuo, mv maaih dauh mienh gorngv jiex naaic. Nyungc-nyungc mienv nyei jauv naaic, mienv zeix, mienv hoic, mienv muoqv, mienv ging-borqc. Mv baac Tin-Hungh nor, ninh ndongc naaiv hnamv mbuo. Ninh hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc weic mbuo. Naaiv naaic mbuo hnangv haih la'kuqv ninh, haih la'kuqv ninh nyei en-zingh, haih la'kuqv ninh nyei waac, haih la'kuqv ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Ninh zoux nyei nyungc hnangv nor, mbuo la'kuqv Tin-Hungh weic mbuo hnamv dongh maiv horpc zuqc hnamv nyei, mv baac horpc zuqc hnamv nyei mbuo maiv hnamv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei fingx naaic hnangv nor, ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo mingh hnamv zienh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo hnamv zienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh. Mbuo la'kuqv Ziouv oc, weic zuqc mbuo sienx fai mbuo muangx jaav nyei waac, mv muangx Ging-Sou nyei waac oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Mbuo muangx jaav nyei jauv, Ging-Sou nyei waac mengh gorngv mbuo mv muangx. Maaih camv nyei mbuo la'kuqv Ziouv nyei en-zingh naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo la'kuqv Ziouv njoux en naaic, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo la'kuqv Tin-Hungh zoux jiex daaih nyei sic. Mbuo Tin-Hungh zoux jiex daaih sic, mv daan hnangv ih zanc Tin-Hungh zoux nyei, hoz nqaang Tin-Hungh zoux nyei sic. Sorng mbuo la'kuqv, haaix zanc mbuo la'kuqv naaic oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mv daan hnangv, sorng mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei waac oc, nor mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo muangx ga'nyiec nyei waac. Tin-Hungh nyei waac naaiv ndongc naaiv mengh, ndongc naaiv longx bun mbuo oc. Mv baac mbuo zungv mv muangx oc. Mbuo mouz laanh mienh haih hoqc, mv zeiz gorngv hnangv mbuo zaangc zienh nyei ziangh hoc mbuo mv haih hoqc, mouz laanh mienh haih hoqc nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh oc. Mbuo horpc zuqc hnamv nyei, mv baac mbuo mv hnamv, mv horpc zuqc hnamv nyei mbuo hnamv. Mbuo horpc zuqc hnamv Tin-Hungh oc, mv baac mbuo mv hnamv Tin-Hungh, mv horpc zuqc hnamv nyei, mbuo bun mbuo nyei hnyouv hnamv. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei hnyouv hnamv ganh nyungc oc, Tin-Hungh mv zeiz zoux buangv mbuo nyei hnyouv oc. Corc Tin-Hungh buangv, corc Tin-Hungh zoux mbuo nyei buangv hnyouv buangv eix nyei hnamv oc. Mbuo nyei maengc naaic corc mbuo nyungc-nyungc Tin-Hungh naaic benx janx nyei waac gorngv mbuo satisfy yiem Tin-Hungh, mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh lorqc. Dieh nyungc naaic beiv taux Tin-Hungh naaic mv maaih dorngx beiv. Baulo gorngv dieh nyungc beiv taux Tin-Hungh naaic hnangv nqaiv nor oc. Corc mbuo doqc maah, ninh gorngv hnangv ngongh nqaiv nor, yiem Ging-Sou ninh gorngv oc. Weic zuqc beiv taux dorh ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Weic zuqc mbuo ndongc naaiv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, liuz nyungc-nyungc mbuo buatc taux naaic gengh maiv lamh dorngx beiv taux. Fih hnangv nyei oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Hiuv duqv Tin-Hungh waac naaic mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv taux. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh oc, weic mbuo buangv hnyouv minc zinh nyei jauv oc, minc zinh nyei ga'naaiv gauh camv mbuo lorz duqv mv haih zitc yietc liuz yiem nyei dorngx. Weic naaiv oc, mbuo cingx daaih gauh oix zuqc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh. La'kuqv Tin-Hungh oc nyei jaax-zinh gengh hniev, gengh kouv, gengh hoic naaic gengh hnamv zaaic. Weic naaiv da'yietv nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv. Ninh gorngv jiez gorn oc, mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh naaic ninh mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo hnyouv ceng Tin-Hungh. Ninh gorngv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Mv zeiz gorngv la'kuqv deix hnangv. Heuc mv dungx la'kuqv yietc zungv Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Singx Nzung Sou 103:2 yiemc. Mbuo horpc zuqc zipv jiex daaih nyei yietc zungv en-zingh oc, mbuo horpc zuqc zanc-zanc jangx jienv. Mv baac maaih camv nyei jangx duqv oc. Mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv taux domh mienh en-zingh oc. Domh mienh en-zingh mbuo oix jangx gorngv ninh mbuo yungz mbuo daaih horpc zuqc jangx nyei. Mv baac Tin-Hungh nyei en-zingh dongh ninh zeix mbuo nzuonx daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih oc, yietc liuz bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo horpc yietc liuz maiv la'kuqv oc Tin-Hungh en-zingh naaic. Corc zieqv duqv en-zingh mienh mbuo hnangv naaiv zoux oc, mbuo buatc pou-tong nyei mienh oc, fu'jueiv zieqv duqv en-zingh mienh ninh mbuo zoux sic naaic, ninh mbuo tongx nimc domh mienh nyei, ninh mbuo jangx taux domh mienh zoux jiex daaih nyei, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv ninh mbuo haih tengx deix domh mienh nyei, mv gunv zoqc camv oc, ninh mbuo maaih hnyouv oix tengx deix nyei, oix zoux longx bun ninh domh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei oc, mbuo Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, ninh zoux nyei sic ndongc naaiv oc, mbuo zieqv duqv en-zingh mienh mbuo hnangv naaiv, mbuo mienh waac gorngv win nor wuov. Ninh nor mbuo hnangv naaiv win oc, mv haih lorqc, muangx waac nduqc nyungc hnangv. Naaiv Tin-Hungh nyei njoux en bun taux mbuo naaic baeqc baeqc duqv nyei, ninh bun mbuo ziangh maengc oc. Mv daan naaiv ninh bun mbuo hmuangv doic ni oc, dorh mbuo yiem zuiz cuotv daaih ni oc, dorh mbuo yiem mienv cuotv daaih ni, dorh mbuo taux naaiv deic-bung daaih ni. Mv deix jauv nor mbuo hnamv gaax, ninh nyei en zingh ndongc haaix longx bun taux mbuo nyei maengc. Zorqv mbuo hnamv taux naaiv naaic, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Ndaawitv ninh saauv ninh hnangv naaiv gorngv, yiem Singx Nzung Sou 103 ninh saauv taux Tin-Hungh en zingh yiem ninh maengc. Ninh gorngv, ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz. Tin-Hungh guangc mbuo yietc zungv zuiz fih hnangv nyei oc. Ninh zorc yie yietc zungv baengc. Mbuo maaih ziex dauh zeiz lorqc, mv daan gorngv lingh wuonh nyei baengc, sin zaangc nyei baengc oc, hnyouv nyei baengc. Ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo maaih mv deix baengc ziex nyungc nyei, Tin-Hungh zungv zorc longx daaih. Hnangv naaic mbuo hnangv naaiv la'kuqv ninh en zingh. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh zuoqc mbuo yiem wuov deic nyuoqc cuotv daaih. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nyei, mbuo zungv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc aqv. Mv baac Yesu njoux mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo mv haih la'kuqv ninh nyei en zingh oc. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo lorqc, mbuo mv maaih haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo zaangc nyei zienh aqv. Nyungc-nyungc zienh aqv, mv maaih nyungc zienh gorngv ninh mbuo hnamv. Mv baac nduqc dauh Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, siev ninh nyei maengc. Lungh ndiev mienh ninh mbuo zaangc ninh mbuo zienh, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo zienh, mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc haih bietv duqv ninh mbuo zienh hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei, mbuo zaangc dauh zien Tin-Hungh nor, Diex, Dorn caux Singx Lingh nor, zien wuov dauh Tin-Hungh, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh naaic, mbuo mv bietv duqv oc. Mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc ninh zungv hnamv mbuo, siev ninh nyei maengc weic mbuo. Hnangv nor mbuo fungc zieqv mv duqv en zingh. Naaiv gengh hnamv zaaic nyei. Naaiv hnangv nor ninh gorngv, ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix, yie ziouc nzuonx lunx hnangv domh jaangv henv nor. Singx Nzung Sou 103 da'faam mingh taux da'hmz yiemc oc. Tin-Hungh ceix ziex nyungc bun mbuo buangv eix. Mbuo hnamv taux mbuo zueiz jienv naaiv yiem naaiv mienh oc, mbuo mv maaih haaix dauh oc, Tin-Hungh ceix ziex nyungc pou-tong nyei ga'naaiv oc, bun mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zueiz jienv naaiv nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih mbeix taux mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo gox mbaan oc, mbuo haih mbeix gorngv mbuo haih duqv niouv cie. Zinh ndaangc yie gorngv yie jangx zuqc mbuox mbuo, yie faix ziangh hoc yiem mbuo loz-deic-bung naaic, cie nyei m'nqorngv naaic mv duqv zueiz jiex dangh. Duqv nyau nqa'haav zungv funx longx aqv. Duqv zueiz gu'nguaaic dongh heuc หลังคา nor fai หลังคา nor mbuo mienh gorngv oc, zueiz gu'nguaaic hnangv gorx haih ndortv nyei deix dorngx zungv funx longx haic. Mv baac naaic zungv duqv zueiz oc. Mienh jiex jauv mbung jienv jiex oc, mbuo yiem ga'nyiec daaih ga'hlen daaih weic zuqc mbuo mv maaih zinh oc, mv haih duqv bieqc. Daaih mienh jiex cie kungx kungx zungv mv torh dangh mbuo. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hnangv nor ceix haaix nyungc bun mbuo buangv hnyouv buangv eix, bun mbuo nyei maengc naaic hnangv nor ndongc naaiv corc mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh naaic hnamv zaaic nyei. Ninh gorngv jangx jienv oc, Ndaawitv Hungh oc. Naaiv yiem ninh mbuo maengc hnangv, Ndaawitv Hungh oc, dongh hnamv jiex Tin-Hungh wuov dauh, maaih hnyouv hnamv Ziouv wuov dauh Tin-Hungh oc. Ninh gorngv maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh wuov dauh hungh, Ndaawitv Hungh. Solomon, guai jiex wuov dauh hungh lungh ndiev, Tin-Hungh naaic gaax ninh nongc hnyouv, ninh nongc cong-mengh, guai jiex dauh. Mbuo mangc ninh mbuo maengc nor, ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, dongh ninh mbuo duqv longx jiex nyei ziangh hoc. Ninh mbuo, Tin-Hungh bun Ndaawitv Hungh zoux hungh aqv. Duqv longx jiex ziangh hoc, deic-bung taaih-baengh camv nyei, ninh mbuo baeng mingh mborqv jaax, ninh faaux gu'nguaaic mingh oc, zoux haaix nyungc? La'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mangc njiec wuov ndiev oc, buatc hnangv nor zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor duqv longx jiex nyei ziangh hoc aqv, ninh dorngc Tin-Hungh, la'kuqv Tin-Hungh en zingh. Solomon Hungh oc, mbuo buatc oc, ninh maaih cong-mengh longx gorx, ziex bung ziex lomc mienh daaih muangx ninh cong-mengh, benx jiex wuov dauh hungh, guai jiex wuov dauh hungh yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Lungh ndiev hungh guai jiex wuov dauh. Mv baac dongh ninh oc, longx jiex ziangh hoc naaic, ninh nyei hnyouv hnamv ganh fingx mienh nyei sieqv. Liuz longc ziex dauh auv oc, m'deix auv nduov ninh mingh zaangc zienh. La'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh mingh zoux dorngc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc yietc mouv yietc setv hnangv nor. Haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh ziangh hoc, dongh mbuo duqv longx jiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc ziangh hoc naaic, mbuo oix zaah mbuo nyei maengc, mbuo oix nyiemc zuiz, mbuo oix caux Tin-Hungh jiu tong nyei. Mv baac dongh mbuo duqv longx nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc mbuo camv nyei oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo duqv longx jiex ziangh hoc naaic, mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Mv baac hnangv yie gorngv oc, mv dungx bun deic-bung, mv dungx bun fingx, mv dungx bun mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc jauv yiem mbuo nyei maengc fai oc, bun mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh weic mbuo duqv longx nyei sic. Yiem naaiv naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu ninh doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo, guangc mbuo nyei zuiz oc. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'nyeic zaang da'betv yiemc gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic. Weic mbuo duqv njoux oc, ninh njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Naaiv horpc zuqc longx jiex nyei en zingh. Naaiv mbuo zieqv duqv longx gorx, mv baac hnangv nor yiem mbuo nyei maengc, mbuo fungc haih la'kuqv naaiv. Mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc, maaih dauh mienh njoux mbuo daaih oc. Hungx jienv mingh douh koiv oc, mbuo mienh nyei waac gorngv douh koiv fai deic nyuoqc, maaih dauh mienh njoux mbuo zorqv daaih bun mbuo mv dungx mingh ndortv naaic, mbuo fungc haih la'kuqv. Mv baac haih la'kuqv nyei oc, se gorngv mbuo duqv longx nyei ziangh hoc, weic zuqc yiem Ging-Sou buangv nzengc mienh la'kuqv. Yiem ih jaax hnoi yiem mbuo ganh nyei maengc mbuo yaac buatc nyei oc, buangv nzengc mienh la'kuqv. Baulo ninh gorngv ninh mv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Mv gunv ninh buangh zuqc kouv naanc, Kouv naanc zoux bun mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Longx nyei sic bun mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en, mv baac kouv naanc naaic bun mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en oc. Ninh gorngv, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex. E^fe^so Sou da'5 zaang 20 yiemc oc, mbuo buangh zuqc mv gunv haaix nyungc sic baac oc, yiem mbuo maengc naaiv nyungc-nyungc sic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yiem dongh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, weic zuqc ninh gorngv ninh maaih ceix baqv jienv ninh. Ninh tov Tin-Hungh buo nzunc. Tin-Hungh gorngv, yie nyei en gaux bun meih. Dongh meih mau ziangh hoc oc, yie nyei en gaux bun meih. Ninh gorngv mv deix ceix baqv jienv ninh bun ninh ceng-hlo. Yiem ninh maengc naaiv hnangv nor, mbuo maaih hnyouv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc mbuo hiuv duqv yietc zungv longx nyei yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou da'1 zaang 17 yiemc gorngv, yietc zungv longx nyei dunh yunh nyei zingh nyeic naaic yiem Tin-Hungh daaih. Haaix nyungc mbuo maaih naaic longx nyei naaic Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor naaic zeiz lorqc, mbuo gorngv mbuo qaqv mbuo banh zeic zoux daaih, haaix dauh bun qaqv, haaix dauh bun banh zeic mbuo? Naaic mbuo zuqc jangx jienv oc, Tin-Hungh hnangv yietc diemv qiex Tin-Hungh mv bun mbuo, mbuo zungv maaih, corc mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh naaic se benx Yesu Giduc nyei mienh oc. Naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv en zingh nyei mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh naaic mv zeiz Yesu nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yie oix doqc bun mbuo muangx. Yiem Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc ninh gorngv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc hiuv duqv en zingh nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv hiuv duqv en zingh. Mbuo jangx duqv nyei, mingh ziex norm dorngx mbuo buangh zuqc mbuo muoz-doic yiem ga'naaiv deic-bung fai, mbuo bun ga'naaiv ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv laengz zingh fai oc, mbuo buatc taux. Gorngv laengz zingh naaic mv zeiz gorngv hiuv duqv en zingh lorqc, mv baac zoqc zoqc ninh mbuo haih jiez gorn gorngv taux naaic. Mv baac mv yiemc Ging-Sou naaiv bun taux mbuo mangc taux, hiuv duqv en zingh nyei mienh se benx sienx Yesu nyei mienh. Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc, Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, mv sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv en zingh. Ninh gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Naaiv Baulo gorngv taux Tin-Hungh oix dingc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nyei zuiz. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, weic zuqc ninh mbuo m'zing mangc buatc zeix daaih nyei ga'naaiv, ninh mbuo hiuv duqv maaih zeix wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. Weic naaiv oc, ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh dongh Tin-Hungh zoux nyei. Liuz ninh gorngv naaiv bun mbuo buatc cing nyei oc. Ninh mbuo mv taaih Tin-Hungh, mv laengz zingh Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Liuz mbuo doqc jienv Lomaa Sou da'1 zaang mingh oc, ninh mbuo zuqc dingc zuiz. Kungx gorngv laengz zingh naaic mv zeiz gorngv zieqv duqv en zingh lorqc, mv baac mv la'kuqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc doix-diuc Ging-Sou. Mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic, mbuo haih zoux yietc nyungc winh aqv, mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac, doix-diuc Tin-Hungh nyei hnyouv, doix-diuc Tin-Hungh nyei za'eix. Yie hiuv duqv mbuo zoux domh mienh, mienh yie mv zuqc gorngv taux lorqc. Mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nyei hnyouv a'hneiv jiex oc. Yiem mbuo hnyouv naaic, se gorngv fu'jueiv oc, mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo gorngv mbuox ninh mbuo Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei hnyouv a'hneiv jiex. Zoux weic zuqc mbuo a'hneiv Tin-Hungh nyei mienh naaic, naaiv naaic bun mbuo a'hneiv jiex. Diuh nyungc a'hneiv lorqc, mv maaih haaix nyungc a'hneiv jiex hnangv nor. Yie buangh camv dauh nyei oc, mbuo hnoi caux dauh mienh gorngv waac, gorngv waac, wuov meih zungv zuqc siangx lorz yie nyei. Ninh laaic duqv yie mingh haaix ndau ndorpc mun fai nor, weic zuqc gorngv waac lauh gorx oc. Liuz mv nzuonx biauv, mv dauh mienh ninh gorngv taux ninh nyei zingh ginx, ninh gorngv ninh mbuo mv maaih haaix nyungc benx. Ninh mbuo benx pou-tong mienh hnangv, mv baac ninh mbuo i hmuangv oc, siev jienv nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, weic ninh mbuo maaih buo dauh dorn, cingv ninh nyei dorn mingh doqc Ging-Sou horqc. Liuz ninh gorngv ninh mbuo mv maaih haaix dauh mv duqv mingh nziaauc, gorngv daaih hnangv haaix dauh mv duqv mingh nziaauc, haaix norm dorngx go dorh mv maaih zinh nyaanh mingh nziaauc. Mv baac ninh nyungc naaic ninh mbuo mv hnamv taux naaic, nyungc-nyungc ninh mbuo siev jienv bun ninh mbuo fu'jueiv mingh doqc Ging-Sou horqc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh nzuonx daaih ih zanc ninh nyei fu'jueiv deix buo dauh dorn longc jienv auv oc, ninh mbuo aengx njaaux ninh mbuo nyei fun hnangv ninh die mbuo njaaux nor. Ninh gorngv, ninh lu gox oc, ninh gorngv mv maaih haaix nyungc bun yie mbuo a'hneiv jiex, buatc ninh mbuo nyei fu'jueiv njaaux ninh mbuo fun hnangv dongh ninh mbuo njaaux ninh fu'jueiv nor. Liuz ninh gorngv, o, ziex nyungc yie mbuo bun nyei mv baac haih ndortv nyei, mv baac yie mbuo njaaux ninh mbuo nyei mv ndortv. Ninh gorngv jienv zingh ginx, ninh gorngv gengh a'hneiv gorx naaic, hnangv mbuo mienh waac gorngv daic hnyouv nqaai nor, wuov joux waac wuov, ninh mbuo janx nyei waac gorngv hnangv nor. Ninh mbuo gengh buangv hnyouv haic dongh mbuo maaih naaic. Se gorngv ninh mbuo aengx oix nzuonx mingh zoux nzunc, ninh mbuo aengx zoux naaic nyei nor, ninh hnangv naaiv gorngv aqv. Ninh gorngv benx nyungc siev naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux oc, yie gorngv eix leiz naaic, hiuv Tin-Hungh nyei en zingh nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh doix-diuc Ging-Sou, ziangh daaih bun ninh mbuo a'hneiv oc, ziangh daaih bun ninh mbuo, ziangh bun Tin-Hungh a'hneiv, ziangh doix-diuc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh nyei waac, winh ninh nyei en zingh, bun Singx Lingh dorh mbuo hnamv Yesu weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh, mv la'kuqv oc, zanc-zanc jangx jienv, zanc-zanc dorh daaih zanx jienv mbuo nyei hnyouv oc. Naaiv hnangv mbuo haih hnangv nor zoux naaic weic zuqc mbuo zanc-zanc doqc, mbuo zanc-zanc hoqc, mbuo zanc-zanc mangc jienv oc Tin-Hungh waac hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaiv, corc mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei waac hnangv jangx yungz lingh wuonh nyei ga'naaiv nyei. Se gorngv mbuo mv nyanc hnaangx yietc i hnoi nor mbuo mau daaih oc. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo oix jaic daaih zanv nyanc hnaangx nor, ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mbuo mv nyanc i ziex hnoi maah, mbuo gengh jaic jienv njiec. Lingh wuonh nyei hnaangx aqv hnangv nor oc. Se gorngv mbuo yietc hlaax nyeic mv nyanc oc, ih zanc naaiv zoux ziex nyungc jaa-sic oc. Se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix oc, yie zoux daaih bun mbuo haih mangc haih muangx. Ninh mbuo haih muangx Tin-Hungh waac daaih hnangv mbuo doqc nor mi'aqv. Mienh doqc daaih mbuo muangx mbuo mangc. Haih doqc wuov deix naaic mbuo gengh zuqc doqc, mbuo gengh zuqc mangc, mbuo gengh zuqc hoqc nyei. Weic zuqc naaiv naaic yungz lingh wuonh nyei jauv nyei. Mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo mv haih hiuv Tin-Hungh za'eix, mv haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv oc, zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo jaa hiuv duqv ninh nyei hnamv, jaa hiuv duqv ninh nyei za'eix. Weic naaiv Ging-Sou mbuo nyei mouz deic jiu-baang oc, weic hiuv, zorqv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo se daaih haih hnamv Tin-Hungh, mbuo se daaih haih ei Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih ei ninh za'eix oc. Mbuo ndongc haaix maaih hnyouv mv baac zorqv mbuo mv hiuv duqv ninh za'eix naaic, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor haih zoux horpc ninh naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc oc, mv zeiz la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Weic zuqc la'kuqv nyei jaax-zinh gengh hniev haic. La'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mv hiuv duqv Tin-Hungh en zingh mienh naaic, Ging-Sou gorngv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux ninh mbuo zuqc mietc, zuqc dingc zuiz oc. Da'nyeic nyungc oc, heuc mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Ging-Sou oc, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo haaix nor mv la'kuqv Ziouv nyei waac? Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo mienh waac gorngv dorh daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv nor, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo zaangh wuom wuov loz-hnoi wuov da'hnangv nor nyei. Wuom naaic mbuo kungx maaih ga'naaiv tong fai kungx bungx cuotv nzengc oc, mv maaih ga'naaiv zaangh, mv zanc-zanc dorh daaih siang an oc, zanc-zanc nziouv zanc loz deix nzengc mi'aqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Singx Nzung Sou 119 zaang 11 yiemc. Yie zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yiem hnyouv. Mbuo haih dorh daaih zaangh jienv naaic weic zuqc zanc-zanc nyei, zanc-zanc doqc jienv, zanc-zanc doqc muangx jienv, zanc-zanc buih jienv nzamc jienv oc, yiem mbuo nyei hnyouv naaic. Haaix zanc mbuo buangh zuqc zuiz sic, buangh zuqc sic fai buangh zuqc haaix nyungc daaih seix mbuo nor, mbuo dorh Ziouv waac daaih jangx taux. Mbuo koi oc, mbuo koi iPad fai mbuo koi computer fai oc, mbuo jangx taux Ziouv nyei waac yiem Job gorngv mbuo zuqc goux jienv mbuo m'zing mbuo mangc taux. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv faix fim oc, meih m'zing mangc haaix nyungc. Zoux naaic hnangv nor yaac Ziouv nyei waac tengx jienv mbuo hnangv nor oc. Naaic bun mbuo eix leiz hnangv nor yaac Ziouv nyei waac naaic, mbuo dorh daaih zaangh jienv mbuo hnyouv, mbuo mv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo siepv-siepv nyei muangx. Naaiv hnangv nor, Yaagorpc Sou 1 zaang 19 yiemc gorngv, mbuo naaic zuqc siepv-siepv nyei muangx Ziouv nyei waac. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo daaih naaiv nor, mbuo zuqc mbenc jienv mbuo hnyouv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo siepv-siepv nyei muangx, maaih leiz gorngv mbuo haiz liuz mbuo gengh ei jienv zoux. Naaic hnangv nor nyei, siepv-siepv nyei muangx naaic hnangv nor. Mbuo haiz, mbuo buatc jiex mienh nyei, mbuo gorngv ninh mbuo, ninh mbuo daaih jouh jouh norm jouh jouh, ninh mbuo mv muangx oc. Ninh mbuo mv siepv-siepv nyei muangx nyei. Muangx liuz ninh mbuo mv ei jienv zoux oc, daaih ziangx mi'aqv. Mbuo mv daan gorngv oix zuqc haiz, mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc zipv, mbuo zuqc bungx hnyouv, mbuo zuqc muangx oc. Mbuo oix zuqc ei jienv zoux oc. Hipv^lu Sou 2 zaang 1 gorngv, weic naaiv mbuo gauh oix zuqc muangx longx mbuo haiz jiex nyei zien leiz. Maiv zeiz aeqv, nziex mbuo haih leih go. Heuc mbuo zuqc muangx longx zien leiz, mv zeiz mbuo haih leih go zien leiz. Mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac. Zorqv mbuo mv la'kuqv Ziouv waac, zorqv mbuo zaangh jienv Ziouv waac, mbuo siepv-siepv muangx Ziouv nyei waac, mbuo zuqc muangx longx zien leiz oc. Nzauh heix mbuo haih leih go zien leiz. Naaiv mv maaih haaix dauh lorqc, mv doqc Ging-Sou mienh fai leih go Tin-Hungh lorqc, mv maaih haaix dauh gorngv, ih hnoi yie ziouc leih go Tin-Hungh aqv. Mv maaih haaix dauh hnangv nor. Yietc nzunc lenz deix, yietc nzunc lenz deix, yietc nzunc lenz deix, zoux douc leih go oc. Naaiv da'hnangv nor nyei, da'hnangv meih ndortv mbaengx mienh naaic, mv maaih dauh liemh zeih zanc yiem mbaengx biux ndortv mi'aqv, weic zuqc maaih zuqc maaih maanc maaih maanc yangh jienv jauv mingh taux mbaengx mingh oc, meih se haih biux duqv ndortv. Mbuo nyei maengc ndortv naaic yaac hnangv nor, yietc nzunc leih go deix, leih go deix, leih go deix Tin-Hungh. Zoux douc naaic hnangv nor, zoux douc mienh gorngv mbuox meih taux Tin-Hungh jauv meih zungv nzorng, weic zuqc meih leih go gau Tin-Hungh. Meih buatc taux naaic hnangv nor. Naaiv ninh bun mbuo mangc taux ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh naaiv sienx Yesu mienh naaic mbuo gengh zuqc muangx Ziouv nyei waac nyei. Naaiv naaic benx mbiuv taux mbuo nyei maengc oc. Naaiv jienv gorngv mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh waac naaiv zoux haaix nyungc oc. Sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc muangx Tin-Hungh waac. Naaiv benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Yesu ganh gorngv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv yiem Yo^han Sou 10 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh muangx yie nyei qiex. Yie yaac hiuv duqv ninh mbuo, ninh mbuo yaac gan jienv yie mingh. Meih mbuo hiuv duqv Yesu qiex fai? Mienh zunh kuv fienx naaic, mbuo hiuv duqv gorngv naaic Yesu gorngv nyei waac fai? Naaic Ging-Sou nyei waac fai? Mbuo gorngv naaic dauh mienh ganh gorngv hnangv oc. Corc mbuo daaih taux muangx, mbuo gorngv muangx zunh nyei mienh gorngv fai muangx douc nyei mienh gorngv naaic, mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Mangc gaax ninh douc naaic Tin-Hungh waac, ih hnoi Tin-Hungh oix gorngv haaix nyungc mbuox. Mbuo horpc zuqc daux gaux jienv tov Tin-Hungh, Ziouv aac, bun ih hnoi meih longc douc waac mienh njaaux taux dongh yie buangh zuqc nyei sic, njaaux taux dongh yie qiemx zuqc haiz nyei sic. Mbuo horpc zuqc hnangv nor gorngv oc. Norm-norm buoqc zaangc naaic hnangv nor, mbuo daaih taux naaiv naaic mbuo gorngv, Ziouv aac, yie oix haiz meih ih hnoi. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Haaix dauh zoux yie ba'gi yungh, ninh mbuo haiz oc, ba'gi yungh oc muangx yie qiex. Mv daan hnangv oc, yiem Yo^han Sou 8 zaang 47 gorngv, Haaix dauh yiem Tin-Hungh daaih, wuov dauh zungv muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih mbuo maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih cingx maiv muangx Tin-Hungh waac. Yesu gorngv oc, mbuox deix mienh, mbuo sienx Yesu mienh mbuo muangx Tin-Hungh waac, weic zuqc mv muangx Tin-Hungh waac weic zuqc mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv jienv gorngv yaac benx mbiuv aac. Weic naaiv oc, mbuo zeiz gorngv, Ziouv aac, yie hiuv meih, yie hiuv meih oc. Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv meih. Mv baac mbuo mienh nyei Ging-Sou mbuo gorngv horpc zuqc gorngv nor, Yesu hiuv duqv meih nyei fai? Weic zuqc Yesu hiuv duqv meih, weic zuqc meih zoux ninh ba'gi yungh. Meih haiz ninh qiex, meih gan jienv ninh mingh, ninh yaac hiuv duqv meih, meih yaac hiuv duqv ninh. Goux ba'gi yungh mienh hnangv nor nyei, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ba'gi yungh oc. Ninh mbuo ba'gi yungh hiuv duqv ninh mbuo qiex, haih gan jienv ninh mbuo mingh. Yie sienx Yesu mienh muangx Yesu, haiz Yesu nyei waac hnangv ba'gi yungh oc, zieqv duqv ninh mbuo Ziouv nyei qiex. Mbuo, Yesu zoux mbuo ba'gi yungh Ziouv, mbuo haiz ninh qiex fai? Fai mbuo zungv, mv daan gorngv mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac hnangv, mbuo zungv zieqv mv duqv ninh qiex oc. Fai mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qiex nyei yiem mbuo maengc naaic? Mbuo maiv la'kuqv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo. Hnangv yie gorngv lorqc, mv zeiz mbuo ganh, yie ganh nyei maengc hnangv nor. Haaix zanc yie doqc Tin-Hungh waac hnangv nor dorngx yie pien fai nor, Tin-Hungh waac daaih nuqv taux naaic, doix jienv nzunc yie doqc daaih dongh naaic aqv. Mv baac da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, mbuo zanc-zanc bun Ziouv nyei waac njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo. Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Mbuo mangc Ging-Sou nyei mouz deic hnangv nor. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac, se gorngv mbuo bun Ziouv nyei waac hnangv nor zoux aac, dorh Ziouv nyei waac daaih, Ziouv nyei waac bun Ziouv waac njaaux mbuo, bun Ziouv nyei waac daaih gorngv hemx mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo zoux horpc nyei sic. Mv maaih Tin-Hungh waac mbuo hnangv nor hiuv duqv zoux horpc oc. Mv maaih Tin-Hungh waac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux dorngc hnangv nor. Maaih camv nyei oc, mienh hemx mbuo zungv muangx, mv baac Tin-Hungh waac mbuo, gorngv Tin-Hungh waac hemx liuz meih mv muangx oc. Yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo maaih fu'jueiv baac, maaih muoz-doic baac, maaih jiu-baang mienh doic baac, yiem mbuo jiu-baang baac, se gorngv Tin-Hungh nyei waac oc, mv haih njaaux mbuo, mv maaih haaix dauh njaaux duqv mbuo. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac mv haih gorngv hemx mbuo, hemx mbuo mbuo zungv muangx oc, mv maaih haaix dauh hemx mbuo mbuo muangx. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic mv haih zorc mbuo oc, mv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc cong-mengh za'eix haih zorc mbuo. Zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv oc, zungv hnangv nor zoux, mbuo mv zoux naaic mv maaih haaix dauh muangx. Se gorngv mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv gamh nziex haaix nyungc. Nduqc nyungc mbuo duqv naaic oc, daaih zuqc mbietc, zuqc dingc zuiz, nduqc nyungc hnangv nor hnangv oc. Naaiv naaic daaih hnangv douz koiv, naaic daaih hnangv nduqc nyungc hnangv. Sienx kaux Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh waac, mbuo daaih taaih Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo daaih mangc naaic nduqc nyungc, mbuo ginv naaic hnangv nor nyei. Maaih qiex nyei ziangh hoc naaic mbuo haih ginv hnangv nor. Mbuo mv la'kuqv Ziouv nyei waac se gorngv mbuo zanc-zanc zaah oc, zanc-zanc zaah, zanc-zanc mangc, zanc-zanc zaah jienv yiem oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 25 yiemc gorngv, Tin-Hungh dunh yunh nyei leiz-latc bun mienh duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Haaix dauh zaah mangc yaac zanc-zanc zaah jienv, maiv la'kuqv ninh haiz nyei leiz, haiz liuz ziouc ei jienv zoux, wuov nyungc mienh yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc duqv orn-lorqc. Mbuo oix orn-lorqc nyei. Mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic, oix zuqc zanc-zanc mangc, oix zuqc zanc-zanc zaah jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv zeiz gorngv, o, yietc norm buoqc zaangc naaic mingh hoqc i nzunc gaux loh, yiem biauv mbuo ganh doqc deix gaux loh, fai gorngv mienh njaaux nzunc gaux loh. Ging-Sou ninh gorngv oc, heuc mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh waac nyei mienh naaic, Tin-Hungh nyei waac naaic dunh yunh gorngv mbuo oix duqv bungx nqoi nyei mienh naaic, mbuo zuqc zaah mangc gaax Tin-Hungh waac. Mv daan gorngv zaah hnangv, zanc-zanc zaah. Zaah liuz mbuo hoqc liuz oc, mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz oc. Mbuo haiz liuz mbuo yaac ei jienv zoux, mv zeiz gorngv, o, yie hoqc liuz gaux mi'aqv loh. Mienh njaaux yie hoqc daaih naaiv gaux mi'aqv oc. Ging-Sou naaic mv maaih dauh hoqc duqv ziangx, mv maaih dauh hoqc duqv gaux. Jaa hoqc jaa ndo, jaa hoqc jaa hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv. Naaic hnangv nor mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Weic naaiv jienv nyei gorngv bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv dungx la'kuqv se gorngv oc, mbuo ei jienv zoux. Ging-Sou ninh gorngv ei jienv zoux naaic bun cing gorngv mbuo a'hneiv Ziouv nyei waac, ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac nor. Mbuo mienh nyei waac gorngv Singx Nzung Sou da'1 zaang da'2 yiemc, mv la'kuqv Ziouv nyei waac nyei mienh naaic, ninh mbuo zanc-zanc lorz qangx douc Tin-Hungh waac. Mv daan gorngv mbuo hoqc, mbuo hiuv, mbuo ei oc, mv baac mbuo yaac douc mbuo mienh. Douc Tin-Hungh waac naaic, mbuo gorngv mbuo nyei zingh ginx, mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh oc, gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv zoux daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc douc nyei. Mbuo mv maaih dauh gorngv sienx liuz Tin-Hungh yietc nyungc mv gorngv taux Tin-Hungh waac, mv zeiz oc. Corc mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh aah, mbuo haih gorngv taux nyungc zeiv oc. Mbuo mienh duqv nyungc daaih mbuo a'hneiv, mbuo a'hneiv, mbuo hnamv oc. Mbuo mv gorngv mbuox mienh bingx jienv fai oc, mv zeiz lorqc. Mbuo duqv haaix nyungc mbuo a'hneiv nyei jauv mbuo daaih mbuox mienh oc. Hnangv Tin-Hungh nyei waac ndongc naaiv jienv ndongc naaiv jaaix mbuo duqv daaih naaic, mbuo fungx mbuox mienh. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc oc. Singx Nzung Sou 119 zaang 14 yiemc ninh gorngv, Yie a'hneiv meih gorngv nyei waac ndongc a'hneiv yietc zungv zinh zoih. Maaih deix mienh duqv deix zinh zoih nor a'hneiv gorx. Liuz ninh mbuo buatc fu'jueiv faix wuov, ninh mbuo duqv deix nyaanh ninh mbuo a'hneiv gorx mv fungc aqv. Nor mbuo faix ziouc mbuo m'zing mbuo buatc faix gorx. Zinh ndaangc mbuo duqv oc 100 nor mbuo gorngv, o, 100 ndorn nyaanh, mbuo gorngv naaiv camv gorngv mbuo a'hneiv gorx. Liuz mbuo hlo deix mbuo duqv 1000 nor mbuo gorngv, o, naaic mv haih camv mi'aqv. Ih zanc mbuo duqv gauh camv naaic ziex gouv mbuo gorngv naaic mv camv mi'aqv, weic zuqc mbuo hlo jienv mingh, mbuo m'zing hlo jienv mingh oc. Mbuo mv buangv hnyouv taux naaic. Mv baac naaiv mbuo buatc aac, fu'jueiv faix aac, duqv dien nyaanh ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc aqv. Buatc dien maaih ninh gorngv, o, meih hiuv duqv nyei, yie duqv mbu'ziex nyei. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mv fungc oc. A'hneiv ninh gorngv, mv baac ninh Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc a'hneiv Tin-Hungh nyei waac, ndongc duqv mbuo a'hneiv zungv zinh zoih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yaac hoqc, mv daan gorngv hoqc linc ei Tin-Hungh waac hnangv. Mbuo maaih camv yaac mbuo duqv dingh nyungc nor mbuo a'hneiv gorx lorqc. Ih zanc maaih dauh mienh duqv deix zinh zoih nor mbuo a'hneiv gorx, gorngv mbuox mienh. Mv baac duqv duqv jaaix jiex nyei Tin-Hungh waac oc, mbuo zungv gorngv mbuox mienh. Naaiv jienv gorngv nyei, mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh waac. Mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh waac mienh naaic, mv daan gorngv mbuo zanc-zanc hoqc, zanc-zanc ei, zanc-zanc muangx, mv baac zuqc douc Tin-Hungh waac nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc, zorqv mbuo la'kuqv Tin-Hungh waac mbuo hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv nor ziangh horpc Tin-Hungh oc. Zeiz hnangv, maaih camv nyei oc, mbuo mienh ziangh mv horpc Tin-Hungh naaic, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mv hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Naaiv jienv gorngv bun mbuo da'faam nyungc oc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv naaic, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo oc. Yie bun mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ndongc haaix hnamv nyei. Yie zuqc baav mbuo haiz jiex nyei, yie haiz mienh camv oc, sienx Tin-Hungh mienh nor mv nangc gorngv benx, mv baac maaih deix mienh yie buangh zuqc nor gorngv, m'daaih maiv haaix dauh hnamv yie. Mv nyungc mienh naaiv i diuc jauv oc. Ninh mbuo maengc naaic i diuc jauv hnangv. Ninh mbuo za'gengh oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo. Fai ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh, ninh mbuo leih Tin-Hungh go gorx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Tin-Hungh ndongc haaix naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc. Haaix dauh hiuv nyei? Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo? Hnamv gorngv mbuo benx siev nyei maengc nyei hnamv. Naaiv mv maaih dorngx gorngv oc, mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv. Hnamv gorngv mbuo, mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc ninh zungv daic weic mbuo. Naaiv benx siev maengc nyei hnamv oc, fiev nzung daaih. Mbuo mv dungx la'kuqv naaic nyei. Yiem mbuo maengc naaiv mbuo mv haih bietv mv duqv, mbuo mv haih zic duqv, mbuo mv haih zornc duqv Tin-Hungh hnamv mbuo oc. Tin-Hungh hnamv mbuo naaic weic zuqc ninh ginv hnamv mbuo. Ninh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv oc. Zoux mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv. Se gorngv mbuo deix baav naaic mbuo la'kuqv Tin-Hungh hnamv nor, mbuo lorz hnamv dorngc dorngx, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo gorngv mv maaih haaix dauh hnamv yie nor, lorz hnamv dorngc dorngx mingh oc. Wuov zuqc hnoi nor mbuo nyei maengc oc maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Weic zuqc mbuo laaic duqv mv nyungc haih hnamv, deix baav baamh gen nyei sic bun yie haih maaih lamh hnamv fai oc? Mv maaih lorqc. Se gorngv mbuo nyei maengc naaic mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx nyei. Mbuo maaih Tin-Hungh, mbuo nyei maengc buangv nzengc, dieh nyungc daaih naaic tengx duqv mbuo longx nyei, aengx benx extra benx longx nyei hnangv. Mv baac mv maaih Tin-Hungh naaic, mbuo nyei maengc kungx, weic zuqc yie caux mv daan gorngv yiem mbuo deic-bung hnangv. Maaih mienh maaih ziex nyungc oc, mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo maengc kungx-kungx wuov. Yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo yietc nyungc mv maaih, mv baac ninh mbuo haiz ninh mbuo maengc buangv, weic zuqc ninh mbuo maaih buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei aac. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh hnamv mbuo nyei maengc naaic, gengh jaaix jiex bun mbuo. Mv maaih haaix nyungc oc. Liuz dieh nyungc oc, mbuo maaih hmuangv doic hnamv yaac longx nyei, maaih dieh nyungc hnamv, maaih nziaauc doic, maaih muoz-doic hnamv maaih longx nyei, aengx benx longx nyei yietc nyungc. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv lorqc, mbuo gengh ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mv gunv mv deix zungv naaiv mv bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix, mbuo maaih cuotv liuz Tin-Hungh. Mv dungx la'kuqv Tin-Hungh se hnamv nyei gorn. Da'yietv lorqc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mv da'nyeic nyungc, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh hnamv nyei gorn. Tin-Hungh se zoux hnamv nyei gorn. Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Haaix dauh zanc-zanc hnamv Tin-Hungh yaac hnamv ganh nyei gorx-youz, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Sienx Yesu mienh gorngv, sienx Yesu mienh naaic, zanc-zanc hnamv Tin-Hungh, yaac zanc-zanc hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac zanc-zanc liouc Tin-Hungh nyei hnamv. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang 16 yiemc. Mv dungx la'kuqv naaic. Mbuo baamh mienh mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, mbuo oix hnamv gorqv mienh lorqc, mv baac mbuo hnamv naaic hnamv douh ganh duqv longx, hnamv mangc gaax haaix nyungc hnangv, mv maaih haaix dauh gengh benx dongh Tin-Hungh nyungc siev maengc nyei hnamv. Jangx mbuo haaix taux zingh nyeic naaic mbuo maaih bun nyei lorqc. Yie bun deix meih buic deix gong, tin-hungh meih buic deix yie. Maaih nyungc nyei lorqc. Yie tengx nzunc qaqv meih, tin-hungh meih tengx nzunc qaqv yie. Yie zoux deix cing-jaa yie nyei nyaanh lorqc, yie bun deix cing-jaa nyaanh meih, tin-hungh meih bun deix cing-jaa nyaanh nzuonx daaih, dongh deix nyaanh bun mingh bun daaih. Dongh nyungc hnamv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, benx siev nyei hnamv naaic, mbuo zoux naaic mv zeiz gorngv mienh zic duqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh zoux bun mbuo naaic mv zeiz gorngv mbuo zic duqv nyei. Ninh baeqc baeqc ginv hnamv, benx siev nyei hnamv. Naaiv naaic dongh nyungc nyei, mbuo buatc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor, mv zeiz mienh zic duqv nyei. Hnamv nyei gorn hnangv nor, liouc nyei hnamv naaic hnangv nor. Da'faam nyungc, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh siev maengc nyei hnamv. Mv nyungc nor, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh siev ninh nyei maengc hnamv. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Siev maengc nyei hnamv oc. Mbuo zungv zoux zuiz nyei ziangh hoc, mbuo zungv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh zungv daic weic mbuo mi'aqv. Siev maengc nyei hnamv nyei. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo oc, maaih deix naaic zungv zeiz siev ziangh hoc nyei hnamv oc. Mbuo baamh mienh yie gorngv mbuox mbuo, maaih hnamv, yie hnamv meih lorqc, mv baac yie mv maaih ziangh hoc weic meih aqv. Yie gorngv taux siev maengc nyei hnamv oc, yie mv zeiz gorngv siev zinh nyei hnamv. Maaih deix hnamv lorqc, mv baac liemh i ziex ndorn nyaanh zungv siev mv duqv oc. Yie fu'jueiv yie hnamv gorngv lorqc, mv baac i ziex ndorn nyaanh siev mv duqv weic ninh mbuo. Mv zeiz siev nyaanh nyei hnamv, mv zeiz siev ziangh hoc nyei hnamv. Mv baac yie gorngv naaic benx siev maengc nyei hnamv. Naaiv naaic gengh hnamv zaaic nyei. Naaiv naaic mv zeiz Tin-Hungh zoux yiem mbuo nyei maengc nor mv maaih lorqc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh daaih, ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh longx nyei domh mienh oc, mbuo buatc mv diev fatv deix naaiv oc, gengh ninh mbuo gengh siev nyungc-nyungc ninh mbuo nyei, ninh mbuo siev ninh mbuo zinh nyei hnamv. Ninh mbuo zinh nyaanh mv maaih, mv baac ninh mbuo siev nzengc weic ninh mbuo fu'jueiv. Ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo maaih ziex nyungc zoux ninh mbuo zungv kungx, mv baac ninh mbuo siev ninh mbuo ziangh hoc weic ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo buatc taux hnangv nor nyei. Mv baac mbuo baamh mienh zoqc nyei oc, mbuo buatc taux naaiv. dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei benx siev maengc nyei hnamv. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo mienh gorngv, o, domh mienh naaic hnamv gorngv mbuo fu'jueiv lorqc. Mv baac mbuo maaih naaiv deix fai siev maengc nyei hnamv, siev ziangh hoc, siev zinh nyaanh, siev deic nyuoqc naaic zungv hungh hec gorx, maaih deix zungv siev. Naaiv jienv nyei, maiv dungx la'kuqv oc. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Yie bun mbuo mangc taux mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv naaic hnangv nor. Tin-Hungh naaic mv daaih gorngv zoux hnamv nyei gorn. Tin-Hungh ndongc wuov hnamv mbuo, siev ninh maengc weic mbuo. Mv baac maiv dungx la'kuqv oc, Tin-Hungh naaic zoux hnamv nyei gorn. Weic zuqc hnyouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Mv maaih haaix nyungc mbuo zoux yiem mbuo nyei maengc naaic bun ninh haih nqaeqv ndutv ninh mv hnamv mbuo nyei. Ninh nyei hnamv naaic weic zuqc ninh ginv siev hnamv nyei hnamv oc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv hnangv mbuo nyei pou-tong mienh aac, yie zoux longx deix, zoux ziangh horngh deix naaic daaih ninh gauh hnamv. Duqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh aah, mbuo zuqc zoux ziangh horngh, zuqc muangx waac lorqc. Mv baac mv zeiz gorngv weic ninh hnamv mbuo naaic hnangv nor oc. Ninh hnamv mbuo naaic weic zuqc ninh ginv hnamv. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv nyei. Deix baav ninh mbuo laaic duqv yie buangh zuqc kouv naanc naaic daaih Tin-Hungh hnamv aqv, buangh zuqc naanc zingh naaic daaih Tin-Hungh hnamv aqv, deix baav yie buangh zuqc naaiv daaih Tin-Hungh hnamv oc. Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv. Ging-Sou ninh gorngv mv maaih haaix nyungc oc, mv gunv buangh zuqc naanc zingh, kouv naanc, zuqc hoic, zuqc daic, ngorc hnaangx, zoux haaix nyungc baac ninh saauv nzengc oc. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Lomaa Sou 8 zaang 39 yiemc. Sorng mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh yietc liuz hnamv mbuo, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo nyei maengc naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv dongh jienv jiex wuov dauh mienh hnamv mbuo mi'aqv, Tin-Hungh oc. Nor mbuo mv zeiz gorngv, o, mbuo zuqc lorz hnamv dorngc dorngx, maiv maaih mienh hnamv mbuo daaih zuqc naaiv naaiv hnamv oc. Maaih Tin-Hungh hnamv mbuo naaic gaux jiex bun mbuo oc. Baamh mienh maiv maaih dauh haih hnamv mbuo dunh yunh nyei hnamv, kungx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaic, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv mbuo nor, mbuo ziouc gauh maiv haih la'kuqv oc. Yo^han Sou, 1 Yo^han Sou 4 zaang 9 yiemc gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun cing mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh oc. Ninh paaiv ninh Dorn njiec daaih baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh Dorn haih duqv ziangh jienv. Hnamv nyei jauv se hnangv naaiv, maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc oc, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv Tin-Hungh hnamv ninh fiqv oc, ninh daic, ninh fiqv oc mbuo nyei zuiz. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc, ninh daic div mbuo. Naaiv mv maaih dorngx gorngv mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Ging-Sou ninh gorngv, yiem 1 Yo^han Sou 3 zaang 1 ninh gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc naamh nyouz. Yaac maiv zeiz kungx duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz aqv. Baamh mienh zungv maiv haih duqv oc, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Naaiv mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv hnamv oc. Bun mbuo heuc aa dorn aac, mbuo naaic hngongx jienv ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu ninh hnamv gorngv mbuo siev ninh maengc, mbuo zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo zoux ninh naamh nyouz haih heuc ninh zoux aa die. Naaiv benx relationship, benx jiu tong nyei jauv nyei. Naaiv naaic mbuo doh naanc nyei mienh mbuo hiuv duqv deix lorqc. Mbuo mv zeiz doh naanc mienh naaiv naaic aqc duqv deix bun mbuo. Mbuo mv maaih domh mienh, mbuo domh mienh jiemx, mbuo domh mienh maaic mbuo oc. Liuz mv maaih haaix dauh longc mbuo, mv baac maaih dauh mienh korv-lienh horpc mbuo daaih. Horpc mbuo daaih mv daan horpc mbuo hnangv, horpc mbuo daaih heuc aa dorn aa sieqv, corc hnamv gorngv mbuo daaih hnangv ninh mbuo nyei fu'jueiv nor hnamv. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zieqv duqv ninh mbuo en zingh, maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv? Mv maaih nyungc oc. Mv baac mbuo nzengc nzengc maaih domh mienh hnamv mbuo nyei mienh nor, mbuo mv nangc buatc taux naaic. Mv baac naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo hnangv nor, mbuo faix ziouc maiv mienh hnamv mbuo nor, mbuo duqv dauh mienh hnamv mbuo nor gengh jaaix gorx. Tin-Hungh naaic ninh hnangv nor hnamv mbuo. Ninh hnamv mbuo bun mbuo hnangv nor za'gengh hnangv nor, bun gengh hnamv zaaic corc bun mbuo zoux ninh naamh nyouz. Zuiz-mienh oc, ninh zeix mbuo daaih mv baac ih zanc mbuo haih heuc ninh zoux aa die. Mbuo daux gaux mbuo gorngv Lungh Zaangc Diex. Naaiv haiz jiex mienh gorngv nyei oc, yie gorngv mv maaih dauh hnamv yie. Yiem mbuo jiu-baang nor, bun mbuo mv dungx hnangv nor gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo oc, mbuo mv dungx la'kuqv ninh nyei hnamv. Mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei hnamv oc. Naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo ndongc haaix maaih Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. Baamh mienh nyei hnamv naaic, Ging-Sou gorngv yietc ndunh njuov zungv haih tiuv nyei naaic. Gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc, mv dauh doic longx gorx nyei caux yie maaih ndunh njuov hnamv duqv nyanc oc, zungv maaih sic mi'aqv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo doqc Cong-Mengh Sou gorngv, laaix yie ndunh njuov doic zungv haih tiuv hnyouv, mv baac Tin-Hungh nyei hnamv naaic yietc liuz mv goiv yienc. Naaiv mbuo mangc baamh gen doic naaic maaih naaic longx gorngv fungc mbuo maaih doic naaic laanh ceix laanh. Mv baac doic naaiv mbuo buatc ninh mbuo nyei hnyouv naaic mv zeiz hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nor. Gengh jienv nyei oc. Weic naaiv oc, yie setv mueiz yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuox mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic zuqc hnyouv Ndaawitv ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Maaih deix nor mbuo la'kuqv deix baav nyei, mv baac ninh gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv yietc zungv en-zingh. Yie jangx taux oc, zinh ndaangc yie la'kuqv en-zingh ziex ziepc hnyangx, nyei zaux haih yangh jauv longx deix deix, mv jangx taux Tin-Hungh en-zingh yietc dangh. Yie daaih mv laengz zingh jiex Tin-Hungh weic zaux fungx. Yie gorngv zaqc mbuox mbuo mi'aqv oc, yie daux gaux weic ziex nyungc laengz zingh ziex nyungc nyei oc, mv baac mv laengz zingh jiex gorngv yie maaih zaux haih yangh jauv. Mv baac mv deix hietc hlaax nyieqc naaiv, yie oix laengz zingh gauh camv jiex dongh wuov deix 40 hnyangx jiex daaih ziangh hoc dongh yie mv hiuv duqv laengz zingh aqv, yie oix jaauv nzuonx deix aqv. Ndorm-ndorm jiez sin daaih haih yangh jauv yie laengz zingh. Nzuonx biauv mingh laengz zingh haih yangh. Yie jangx zuqc maaih nzunc nor, yie mbiaac jienv biaav, oix zorqv hnaangx nyanc nor, mv maaih dauh yiem biauv oc. Meih gorngv, Oix nyanc hnaangx yie wuov, yiem jienv gu'nyuoz yie zoux ziangx nyei wuov, nyanc hnaangx maiv ganh mingh zorqv oc. Bueix jienv biauv oc, jiez sin daaih mbiaac jienv biaav. Mbuo oc, mbiaac jienv biaav naaic mbuo mv haih bouh hnaangx aac. Liuz nanv jienv yaac haih kung nyei, yietv doz nzunc haih jangx haih hnangv mbuo forngv cuotv nor oc. Daaih gengh se yie gorngv liemh ganh hnaangx zungv haih zorqv nyanc, naaiv gengh mv zeiz jauv aqv. Yiem hnoi daaih yie mv haih la'kuqv oc, yie ganh mingh haih bouh jienv hnaangx daaih nyanc aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc yie mv gaengh buangh jiex mv hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc baav yie hiuv duqv en zingh oc, mv baac mv hiuv duqv nzengc en zingh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx la'kuqv yietc zungv en zingh. Maaih deix naaic mbuo jangx duqv nyei en zingh mv baac mv zeiz yietc zungv. La'kuqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei hnamv naaic jaax-zinh gengh hiev gormx fungc aqv. Mbuo buatc I^saa^laa^en nyei fingx oc, ninh mbuo la'kuqv, ninh mbuo mingh baamz zuiz. Haaix dauh la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, haaix dauh la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, haaix dauh la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo mingh baamz zuiz aqv. Mingh zoux zuiz aqv. Mbuo mangc mouz dauh mienh hnangv nor, mouz fingx mienh hnangv nor, mouz doic mienh hnangv nor. Nzunc nzunc hnangv nor, se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo mingh baamz zuiz aqv. Liuz mbuo baamz zuiz la'kuqv weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz leih go Tin-Hungh, ninh mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv daaih oc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei 10 nyungc yiem wuov I^yipv Deic-Bung oc. Ninh mbuo buatc nzengc, ninh mbuo m'zing buatc nzengc. I^yipv Mienh maaih buangh zuqc kouv naanc 10 nyungc mbuoqc horngh sic oc. Ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh goux jienv liemh gaeng zungv mingh jiex naaic, liemh gaeng zungv jiex naaic, liemh dorn-da'gauv zungv zuqc daic. Tin-Hungh sienx ninh mbuo maengc. Ninh mbuo cuotv taux wuov I^yipv Mienh zunc jienv daaih oc, Tin-Hungh koi domh koiv bun ninh mbuo jiex oc. Liuz I^yipv Mienh taux wuov domh koiv nqopv jienv ninh mbuo daic nzengc nyei wuov, ninh mbuo a'hneiv gorngv ceng Tin-Hungh. Jiex wuov wuom mingh oc, 3 hnoi mv maaih wuom hopv, wuom im haic, Tin-Hungh bun wuom im benx wuom-gaam daaih. Ninh mbuo buatc deix mbuoqc horngh sic oc, mingh i ziex hnoi oc, nqemh mv maaih yienh si dongh hau nyanc, jiez gorn ngopv Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh oc, ninh mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh dorh mbuo taux Sinaai Mbong daaih. Tin-Hungh oc, heuc ninh mbuo saax nzengc mbuo ganh zoux cing-nzengc nyei. Ih hnoi Tin-Hungh oix caux mbuo gorngv waac. Ninh mbuo gorngv, Ov, mv duqv caux yie mbuo gorngv waac, yie mbuo gamh nziex haic Tin-Hungh. Tov Mose ganh faaux gu'nguaaic mbong mingh tengx yie mbuo duqv mi'aqv. Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh yiem wuov lauh caux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh bun ninh mbuo lingc oc. Bun lingc Mose mv gaengh njiec hnangv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo jiem, ninh mbuo nyaanh daaih weic zuqc ninh mbuo zoux bou kouv gorx yiem wuov I^yipv Deic-Bung. Tin-Hungh dingc wuov I^yipv Mienh oc, liuz I^yipv Mienh oix ninh mbuo biaux cuotv, maaih jiem maaih nyaanh zorqv nzengc bun jienv ninh mbuo dorh jienv cuotv. Liuz wuov zanc ninh mbuo taux wuov dauh, ninh mbuo zorqv ninh mbuo jiem, norm hiuv jiem, mbu'ndongx nzaeng, ziex nyungc jiem daaih, zorqv gapv zunv daaih zoux ngongh daaih yiem wuov zaangc. Ninh mbuo gorngv, Ov, naaiv Ziouv, mv dauh ngongh naaiv dorh yie mbuo cuotv daaih. La'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh hnamv oc, hnangv nor zoux. Dongh deix mienh oc, dongh ninh mbuo yiem Ziouv bung, ninh mbuo zuqc daic zuqc mietc. Naaic mbuo buatc taux, liemh daaih hnangv ninh mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo mingh norm deic-bung, ninh mbuo jiez gorn cai, ninh mbuo mv duqv oc, ninh mbuo zuqc cai ziex nyungc zuqc daic zuqc hoic, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, zengc i dauh muangx Tin-Hungh waac nyei mienh. Haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh, haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh waac, mbuo baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv da'hnangv wuov I^saa^laa^en Deic-Bung lorqc, zorqv mbuo doqc Singx Nzung Sou 106 wuov zaang oc. Singx Nzung Sou 106 wuov zaang ninh gorngv mangc nzuonx oc, mangc nzuonx ninh mbuo nyei ong-taaix ngaeqv zoux dorngc Tin-Hungh nyei naaic hnangv nor. Mbuo nzuonx mingh mbuo mangc mengh gorngv, haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh waac, la'kuqv Tin-Hungh hnamv, mbuo baamz zuiz aqv. Mv daan oc, mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh oc, zorqv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zoux bun Tin-Hungh qiex jiez oc. Naaic hnangv nor weic I^saa^laa^en Mienh mbuo la'kuqv Tin-Hungh, Singx Nzung Sou 106 oc, 21 mingh taux 23 hnangv gorngv, ninh mbuo la'kuqv ninh mbuo nyei Njoux Ziouv Tin-Hungh, dongh yiem I^yipv zoux hlo haic, zoux hlo mbuoqc horngh nyei sic, zoux hlo haic nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic, yiem Haam nyei deic-bung zoux mbuoqc horngh nyei jauv, yiem koiv-siqv zoux peix fuc nyei sic. Weic naaiv oc, ninh gorngv ninh mbuo, weic naaiv ninh gorngv ninh oix mietc nzengc ninh mbuo baeqc fingx, kaux bangc, ninh gorngv maaih ninh kapv bangc, maaih ninh ginv wuov dauh Mose, dorng jienv Tin-Hungh tengx ninh mbuo gorngv, yaac bun ninh ga'qiex fiu, mv zuqc mietc ninh mbuo. Mbuo jangx duqv haaix, njiec daaih oc. Njiec daaih oc. Tin-Hungh gorngv, meih njiec mingh, dongh meih dorh jienv cuotv wuov deix baeqc fingx oc, ninh mbuo zoux waaic gormx fungc aqv. Njiec daaih Mose buatc ninh mbuo zoux waaic gorngv zaangc dauh ngongh zienh oc. Mbuo buatc taux, liuz mv daan Mose qiex jiez, zoi ninh ga'naaiv njiec qiex jiez hnangv. Mv baac Tin-Hungh gorngv ninh oix dingc deix mienh nyei zuiz, oix mietc ninh mbuo. Mose gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, se gorngv meih mietc ninh mbuo nor, ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv meih mv haih dorh meih baeqc fingx taux dorngx. Tov meih guangc ninh mbuo zuiz. Weic Mose hnangv nor tengx tov, Tin-Hungh ga'qiex fiu njiec daaih. Haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, la'kuqv Tin-Hungh hnamv oc, Mbuo zoux bun Tin-Hungh qiex jiez haic, weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, yie mv hiuv duqv mbuo zoux domh mienh mienh oc. Ih zanc yie ganh zoux domh mienh daaih zinh ndaangc haiz nyei die mbuo gorngv, nyei maa mbuo gorngv, meih zoux domh mienh meih ganh hiuv oc. Nyei domh mienh mbuo faix ziouc mbuo gengh dorh fu'jueiv gengh kouv gorx. Ih zanc mbuo zoux gux nyei mienh mbuo aengx dorh mbuo nyei fu'jueiv kouv, mbuo hiuv duqv oc. Yie haiz maaih deix mienh gorngv ih zanc zoux gux daaih dorh gauh kouv zinh ndaangc loz-hnoi zoux domh mienh aqv. Liuz ninh mbuo gorngv taux, mbuo buatc dorh ndongc naaiv kouv oc, lungh muonz mv duqv bueix njormh. Mbuo siev jienv mbuo nyei maengc dorh ninh mbuo. Ninh mbuo hlo daaih oc, ninh mbuo zoux doix-dekc mbuo nyei maengc oc, doix-dekc mbuo, zoux zuiz dongh mbuo heuc ninh mbuo mv duqv zoux nyei. Haaix dauh domh mienh gorngv, yie a'hneiv gorx nyei fu'jueiv qiex jiez lorqc, dorh mv ndortv buonv mv ndortv qaqv lorqc, yie a'hneiv gorx dorh ninh, zinh ndaangc yie dorh naaic longx gorx yie daaih hnangv nor. Mv maaih haaix dauh lorqc, nzang nyei domh mienh mv maaih haaix dauh gorngv oc. Deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv ninh mbuo nzuih, mv baac yiem ninh mbuo hnyouv hnangv gorngv, dauh fu'jueiv naaic yie dorh ga'sie ndongc naaic kouv. Ih zanc ndongc naaic mv zieqv duqv nyei en-zingh yie dorh naaic. Yie gorngv nyei waac yaac mv muangx. Oc, gengh zoux nyei sic bun yie qiex jiez gorngv mv fungc aqv. Oc, mbuo maaih haaix nyungc wuov zuqc mbuo hnangv naaiv zoux. Deix baav mbuo noic mv duqv lorqc, mv baac mbuo mv a'hneiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv taux ninh qiex jiez gorngv fungc ninh oix mbietc mv deix mienh aqv. Kaav bangc maaih mienh tengx tov. Oc, kaav bangc maaih Mose tengx tov gorngv, Ei, Ziouv aac, tov meih korv-lienh ninh mbuo. Nzunc baav mbuo buatc nyei, mbuo zoux domh mienh oc, mbuo fu'jueiv dauh zoux mbuo qiex jiez gorngv, mv baac maaih ganh dauh ninh nyei muoz-doic gorngv, Die maah, hnamv longx deix maah. Mbuo muangx ninh gorngv liuz waac ga'qiex fiu deix oc. Mv zeiz qiex jiez gorngv mv dauh mv fungc ninh zoux sic. Mbuo dorh daaih naaiv kouv oc, mv buatc taux naaic. Mbuo hnyouv ndaauv deix. Mv dungx la'kuqv Ziouv nyei waac, weic zuqc hnyouv mbuo haiz liuz, mbuo doqc liuz, mbuo hoqc liuz, mbuo hiuv liuz, mbuo zipv liuz, mbuo zuqc ei jienv zoux. Ei jienv zoux mienh zuqc douc Tin-Hungh nyei waac. Bide ninh gorngv yietc zungv baamh gen caux baamh mienh nyei miev, yietc zungv nyei njang-laangc jiex nzengc oc. Hnangv biangh nor jiex nzengc, miev nqaai nzengc oc. Miev haih nqaai mingh, biangh haih jiex mingh, mv baac Ziouv nyei doz yietc liuz yiem. Se gorngv mbuo hiuv duqv nduqc nyungc Tin-Hungh waac yietc liuz yiem nor, mbuo cingx oix hoqc Tin-Hungh waac nyei. Naaiv naaic yie hnamv zaaix hnangv haih yuoqc, hnangv haih nduov, haih ndouv, hnangv haih kuinx mienh fai haaix nyungc nyei baac jiex nzengc oc. Nduqc nyungc mv jiex naaic Tin-Hungh waac hnangv nor, mbuo cingx oix hoqc Tin-Hungh waac. Mbuo jienv gorngv mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh waac. Mbuo dorh Tin-Hungh waac daaih hoqc, dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, dorh Tin-Hungh daaih zanc jienv, zaangh jienv, dorh daaih douz, dorh daaih ei yiem naaiv gengh jienv gorngv nyei. Nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac Tin-Hungh waac mv jiex oc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 24 taux 25. Mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei hnamv bun taux mbuo oc. Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic, maiv maaih mienh oix zuqc cai. Mbuo zuqc cai nyei fai? Ih zanc mbuo haih tauv qiex nor, mbuo hiuv duqv oc, Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih dauh cai oc. Weic zuqc Tin-Hungh mv bun mv diemv qiex mbuo tauv, mbuo zungv daic mi'aqv. Ninh nyei hnamv naaic ndongc naaiv nzie jienv bun mbuo mangc taux naaiv nyei. Mbuo mv zuqc cai taux Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh nyei hnamv naaic benx siev nyei hnamv oc. Benx dongh mbuo hnamv zaic nyei hnamv, mv goiv yienc nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv oc. Mbuo mv haih gorngv Tin-Hungh mv hnamv yie. Nzunc baav mbuo leih go daaih Tin-Hungh hnamv gorx mbuo zungv hiuv duqv oc. Mbuo leih go gau Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zungv muangx mv haiz. Yesu gorngv, Yie ba'gi yungh haiz nyei qiex oc. Ba'gi yungh naaic mbuo mangc taux mv gorngv ba'gi yungh gan jienv mingh naaic, ba'gi yungh Ziouv gorngv waac oc. Ninh naaic heuc jienv ninh daaih naaic mv deix haiz oc. Mv baac lenc lenc wuov dauh ba'gi yungh leih go gorx haih ndortv mbaengx, haih zuqc nqimh lomc, haih zuqc ziex nyungc saeng-kuv ngaatc, hieh juv ngaatc nyei. Yiem go gorx ba'gi yungh Ziouv nyei qiex ninh zungv muangx mv haiz. Tin-Hungh ndongc naaiv zungv haic. Mbuo hiuv duqv maaih mienh oc, ninh mbuo leih go Ziouv gorx, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Ninh mbuo mv buatc taux naaic nyei. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnamv naaic, mbuo hnamv zaic oc. Yie naaic zoux ndongc naaiv waaic, Tin-Hungh fungc haih hnamv yie? Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Weic zuqc ninh mbuo mv buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv. So mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo nor, mbuo gauh fatv oc, oix zuqc hnamv Tin-Hungh aqv. Naaiv jienv nyei oc, yie oix hnangv Mose donv I^saa^laa^en Mienh nor donv mbuo, oix zuqc faix fim, maiv dungx la'kuqv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Maiv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh, maiv dungx la'kuqv ninh nyei waac, maiv dungx la'kuqv ninh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo jiu-baang oc, mbuo zuqc faix fim nyei. Mbuo mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo jangx jienv oc, mbuo naaic yiem lomc nyei mienh. Tin-Hungh dorh mbuo cuotv naaiv daaih, mv daan gorngv taux naaiv deic-bung oc, mv baac dorh mbuo daaih sienx kaux Yesu nyei mienh oc. Mbuo fungc haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo haih fungc la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, haih la'kuqv Tin-Hungh hnamv. Mbuo fungc haih cai gorngv ninh mv hnamv mbuo oc. Ih zanc mbuo haih mingh haih daaih, ih zanc mbuo maaih biauv, maaih cie, maaih gong, maaih ziex nyungc. Da'hnangv Mose mbuox I^saa^laa^en nor, ih zanc mbuo maaih zinh maaih nyaanh, maaih jiem maaih nyaanh, mbuo duqv longx nyei ziangh hoc mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Ninh donv taux mbuo hnangv nor, duqv longx nyei ziangh hoc, duqv longx nyei ziangh hoc mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Haaix zanc oc, haaix dauh mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx, mbuo maaih qaqv ziangh hoc, mbuo gengh zuqc longc mbuo nyei qangx hnangv nor, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh. Mbuo horpc zuqc gauh zieqv duqv Tin-Hungh, gauh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, gauh gan longx Tin-Hungh, gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh haih ei Tin-Hungh, gauh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo nyei maengc, gauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, gauh hnamv Tin-Hungh nyei waac oc, gauh mv la'kuqv mv deix sic. Daaux nzuonx oc, mbuo duqv longx daaih mbuo la'kuqv. Zinh ndaangc mbuo maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih zungv liemh hnaangx mv maaih ziangh hoc nyanc, oix zuqc mingh mienh nyei biauv zoux leiz. Ih zanc oc, mbuo hungh hec gorngv mbuo maaih qangx daaih doqc Tin-Hungh waac, maaih mienh zungv guei mv goux. Mienh, mienh zoux baac hnangv Yesu gorngv nor, maaih mienh daic ninh mbuo zungv nyiemv. Maaih mienh biomv haaix ndongc nux ninh mbuo zungv cangx heix. Eix leiz hnangv nor, maaih mienh gorngv taux Tin-Hungh jauv longx sic ninh mbuo zungv mv goux mbuo loh. Weic zuqc ih zanc ninh mbuo mv zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo bangc taux mbuo ganh weic zuqc nyungc-nyungc mbuo duqv longx mi'aqv. Mbuo la'kuqv Tin-Hungh en zingh nyei mienh, la'kuqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, la'kuqv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Daaux nzuonx oc, mbuo jaa duqv longx, mbuo jaa la'kuqv Tin-Hungh, jaa guangc Tin-Hungh, jaa leih go Ziouv, jaa namx hnyouv Ziouv. Yie haiz hnangv naaiv nor oc, yie hnangv nor haih tov oc, hnangv nor haih tov mbuo. Mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh en zingh, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh waac, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh hnamv, yie hnangv nor haih tov oc. Yie hnangv nor haih donv mbuo, hnangv nor haih kuinx mbuo, hnangv nor haih heuc mbuo mv duqv la'kuqv Tin-Hungh. Cuotv liuz dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuox mbuo, bun mbuo mangc taux zinh ndaangc dongh mienh la'kuqv nyei Tin-Hungh nyei jaax-zinh, la'kuqv Tin-Hungh nyei lingc leiz nyei mienh hnangv haaix nor. Cuotv liuz mbuo haih duqv buatc taux naaic aqv, mbuo mv haih hiuv duqv taux nyei. Cuotv liuz mbuo buatc taux naaiv jaax-zinh ndongc naaiv naaic hnangv nor. Jangx jienv oc, jiex daaih nyei sic, ninh jiex daaih ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor, zorqv ninh mbuo la'kuqv naaic hnangv nor, ninh jaax-zinh hnangv nor. Ih zanc oc, mbuo jangx jienv Tin-Hungh zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Ih zanc ninh zoux nyei, nqa'haav hingv zoux nyei, bun mbuo mv duqv la'kuqv oc. Jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, jangx jienv Tin-Hungh nyei hnamv, jangx jienv Tin-Hungh en zingh yiem mbuo nyei maengc. Mv duqv la'kuqv Tin-Hungh. Yie mv haih nor gorngv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo jangx jienv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, setv mueiz naaic mbuo nyei maengc naaic jaaix jiex bun mbuo oc. Yiem naaiv baamh gen naaiv ih zanc mbuo duqv nyei mv maaih haaix nyungc mienh gorngv taux. Mv gunv mienh hnangv nor gorngv baac mv maaih nyungc jaax-zinh bun taux mbuo. Mbuo buangh Yesu, longx haic nyei bou bieqc daaih, jaaix jiex bun mbuo. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hoc haic nyei, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic zuqc nyei dorh maengc, maaih zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu duqv caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh zorqv ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamh zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei joux waac. Haaix dauh dorngc ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Oix yiem nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, fungx haih baamh jienv zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh. ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.